Tajmilt ara kent-rreɣ, yes-s ad ttzuxxuɣ ad rennuɣ. Tajmilt ara kent-rreɣ, yes-s ad ttzuxxuɣ ad rennuɣ. Ur ttizmireɣ, ur ttiwriɣeɣ, fell-akent mazal ad cnuɣ. Ur ttizmireɣ, ur ttiwriɣeɣ, fell-akent mazal ad cnuɣ. Tazwara, azul fell-awen, mreḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi gar-awen. Ḍemɛeɣ tagmat-agi i tgam dagi di Montréal. Ḍemɛeɣ d tagmat ara idumen. Ḍemɛeɣ tiwizi-agi yellan gar-awen. Ḍemɛeɣ tiwizi ara yeqqimen i lebda. Axaṭer nebla tadukli, nebla tiwizi, nebla akk ayagi, ur nezmir ara ad naẓ ɣer zdat. Ilaq tdukli, axaṭer ilaq tdukli, ilaq akk wayen akka d-nniɣ, ilaq ad nemyerfad wway-gar-aneɣ, axaṭer ilaq ad teẓrem mazal nekni s ugdud amaziɣ, mazal nettwaḥqar, mazal ur nesɛi ara lḥuquq-nneɣ di tmurt n lejdud-nneɣ. Donc, ala tadukli, ala tiwizi, ala tidet i s nezmer ad naẓ ar zdat. Sincèrement, je suis ému. Allah ibarek. Imi ẓriɣ nesɛa tagmat, nesɛa tudrin di yal tamurt, di yal tamurt n ddunit i ɣer ara nruḥ, nesɛa tudrin, nesɛa Imaziɣen, nesɛa anda nebɣu nruḥ. Lameɛna, rnut-as tagmat, rnut-as tidet, ulac kra d-yettasen s leshala. Donc, ayagi yessefreḥ-iyi aṭas, ayagi, acu ara d-iniɣ, wellah, ça m'a rajeuni de 20 ans. Donc, ad wen-ibarek Rebbi, ttmenniɣ i la fédération-agi des Imaziɣen, d yiwet ara yennernin, ad taweḍ akk ddunit s lekmal-is, wa nessuɣ yis-wen, ad ɣ-d-slen akk leǧnas belli yella ugdud mazal yettwaḥqar di tmurt-is. Tanemmirt-nwen. Ncallah, le 30-agi, ncallah, ad ɛerḍeɣ, ma yettwefk-iyi lḥal, i wakken ad d-fkeɣ akk, ad d-sufɣeɣ cwiṭ n wurfan i d-wwiɣ di tmurt. Mass Waɛzib gar-aneɣ dagi, le 30 avril, ad iɣenni dagi, ad s-nerr azal d ameqqran, un grand hommage aux pionniers, aux militants des années 70, que j'appelle personnellement les poseurs de dignité. Pas les poseurs de bombes, mais les poseurs de dignité, parce que sans eux, sans ceux qui ont lutté dans les années 40, les années 50, les années 60, 70, 80, et ça continue, on ne sera jamais fier d'être amazigh.